يصفراح مازال يعني يسير مازال اسبوار قولا وننسن خاصك نزرى لا ريبريسيون خدمني لي ولايه نظن بور ريجيوناليزي الحراك كي حرصنت نقول باش دارنا داكار تيزيوزو اكنا كاينين تيزيوزو كان مازال نعطي زيوزو كان رايت كومباتين التوالي ذا ساكي ثان ايزون انتربيلي اونكور اون فوا يون قماتنا غير ظلي ساكي عدا جوج دانستركسيون ساكي الحمد لله اون ايتي سوليدير افيك لوي الذي لا جوستيس هذا نخم ناس الافراج هذه شارع لو فاكي ان شاء الله ذاني صفراحني في غدا ساكي اون اوريمي اونتوندر اون نوفيل خير تاكي مي معليش هكا ولا اكثر هذا دير التوالي نرنا كمليتي لا مارش كنت شويه كان يافي ديزانتربيلاسيون صباحا كي افون لا مارش كي لا نويد رفدنا ثنا كثوره ديال الكوميساريه ان شاء الله سيرتها بديت تفغن دينا كان يوم بوال وفي مغارن كاين ويكي شفدن ثورا الفوطا كاين بارتيسيبين وفي مغارة لا لوجيك نسن نغا امكا كنت تخميما اسكو يا فريمون دي كونديسيون دو فير ان فوت ليجيتيم تورا كتيني الشعب كيقرا هكذا كيقرا ولاش لا ليجيتيميتي ولاش لي كونديسيون كاع تخمض الفوت نوثني قارن فوطي اذا كنا تبدل اش تبدل اش نبدل انت والي كوم داب هذا لا بروف جو لي زانفيت ساكي تصوبنا وفريد هذا ولينا نظرا مازال اونكور يا با دي ليبرتي ديكسبرسيون ولاش لي ليبرتي يا با ديموكراسي هذا هضر ورتي ولا تدخل مضي فيديو تروح هكا وينك شرعا دونك حسن يتيك تنظن امنو نايت تكمل مازالت ما تناضي الحبس ويدي حبسن ويدي ابوندوني اسنين لا موندر دي شوز المكتيم كانت ما تنعيق نادي الحبس او موفي ذاك تيواشولي ننسن مازالت تزالت الحبس تيماتي سن اكان انترا لا نويدي سعنا الراونسنا كثوره اثنا ندير الحباس هكا الراونسن فينا راه شاد تشوت لان دي جون وقالنا راه لان تيلاويل سكو جلتنت بيسك اركاز نسنت اثنا ندير الحباس امك يتزبرم هتصمنا تابوندوني من الكومبات لا موان دير دي شوز هتكومباتينا في ويد مازال يقلان ديال الحباس ومواد نشوفها ويد يلان ديال الحباس ذينا ابريا ليونا ديال زهرا فريدس مي كثورا كنا دنيني مازال سير ميلا مازال لو كومبا كونتينيو خاصك اكني يبغوا الى لي ريزولتا كنا نكمل الكومبانا اما مغلين لي زيسكرو يا كما مغلين العصابه يا كي وثاني ولا حس كاين غاسيني غير واقي تدير هكا ذي الفوت انا غدا هدرا فلا تويا فلا حتى التمام انا غدا هدرا فين كنون معينارا اي غير ما تشد ويقيل ندير حبوسي في دهدر يضل يصلي وديفانا دي تيزيوزو وديفانا راه وذي خصن وديفانا راه وذي لوصن وديفانا راه دي هيا كاكي وديفانا راه غير معطر وديفانا راه وذي من وذي ولدي نسن وديفانا راه الساقي ولدي 40 مليون اسيني موسع دايضار عمي صلحها اسيني خولاش يقول دم كدر 40 مليون حرام يتزوجوا انا استبوى ولا شي موت اي خبي الدمور Comme d'habitude, les étudiants de l'université Mouloud Maamri, accompagnés par la société civile, sont sortis encore une fois pour dire à ce pouvoir de fait que finit le temps des diversions, que finit le temps des impositions des agendas politiques, malgré le climat de terreur et de peur qui a été imposé pour nous, à nous, avant l'entame de la marche, où nous disons qu'il y avait plusieurs arrestations ce matin vers 11h devant le portail de Hasnaoua. Il y a aussi même violation des franchises universitaires puisque 4 agents des services de sécurité ont dépassé, ils étaient à 50 cm du portail de Hasnaoua, ce qui signifie violation des franchises universitaires selon les lois de 1229 qui protègent l'université. Donc,
aujourd'hui, les étudiants de l'université Mouled Maamri de Tizi Ouzou rejettent les élections du 12 juin, rejettent le simulacre électoral du 12 juin et continuent la lutte et continuent le combat jusqu'à l'avènement d'un état de droit démocratique, une justice indépendante. Et nous disons que nous ne pouvons pas continuer avec ce climat de tout répressif et que le pouvoir aujourd'hui il est dos au mur, il doit écouter les revendications populaires, il doit céder sa place parce que nul pouvoir totalitaire, nul régime totalitaire, nulle armée au monde n'a pu gagner une guerre contre un peuple pacifique qui n'a ni armes ni rien du tout que le courage, la détermination et la plume pour vaincre ce pouvoir qui a confisqué la souveraineté nationale et populaire depuis le 9 septembre 1962. Nous allons continuer la lutte, nous allons continuer notre révolution, quelles que soient les circonstances et quels que soient tous les climats de tout répressif, de tout sécuritaire imposés à nous, jusqu'à l'avènement d'un véritable état de droit démocratique. Encore un autre mardi, la communauté universitaire accompagnée de la société civile, malgré les tentatives de répression de l'université, la police a dépassé les limites, ont violé toute franchise universitaire. Malgré cela, on est là, on est en train de combattre, malgré les tentatives de répression, malgré les tentatives de terreur ici dans Storin. Il y a les étudiants, mais on est encore là et on continuera, on ne va jamais arrêter, on n'a pas peur. On espère que nos étudiants, comme on le dit chaque semaine, on espère que nos étudiants battront ce mur de terreur et viendront avec nous et nous allons le système qui danse sur un pied qu'on doit briser maintenant, c'est le moment ou jamais. كيف لي أن أصوت وصوتي مقهور وصوتي موؤود وصوتي محقور مسجون مرهوب مرعوب أيها المسعور